الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله. ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك، أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. وذكرهم بأيام الله. وذكرهم بأيام الله. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العظيم. الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waislamu watukufu kwezi, namkeradhi ze aya zasomwa leo zidje zirudi tsena zisomwa mawu. Uka karina uziwa hile. Apvo yaka ndjo muzisani suala apvaha. Idjo kiri djawabu intsongeze nketsi wahina zibarisa ze aya izo leo. Enge fundi halali kwa majilisi ya bwana harusi ikao hafanya zindji oharumwa yentsi no wandru, zindji ndjema. Fundi halali kwa yadja fanye mawaidha ya bwana harusi djuo, yarenda zindji ndjema usoni mwa wandru. Fundi hadja kafanye mawaidha yahe majilisi ya bwana harusi uwo katsatso mfungwa hata. Eza bwana harusi alokala. Kadjadjo kala. Eka ritsina bwana harusi yaredjeleya no harifanya zindji, mze Ramadhani. Apvo nge lazima pvoko rifanye biographie ya mze Ramadhani randzi. Ngerendo swali. Amfikiri ngamnikubaliya. Haizo, ngaramba ukaya, tsumu harumwa Usilamu, inu ibada ikao yo kayoneha he matso. Uhanduza yo bahi ndo rohoni ha mwanadamu. Ye dhamiri ya mwanadamu. Tsudjuwa kamdjo nda kingazidja he kalima dhamiri, randzi ngamenda mi na ustadhi Abdullahi pvanu. Wo ubinadamu wahe mwanadamu uwo uwo, wo ndo uwoneso uka kweli mdru yi hafungu tsumu au kadjafunga. Sha yo kayoneha. Tsumu ngefungatsanao na hisi ya mwanadamu ya bwandaya oharumwa mwanadamu. Eka leo mdru hamba uka ngamhisi baridi, yo mdru kewono. Eka mdru hamba ngamhisi ndzaya, izo mdru kaziwono. Idhan wadja we tsumu, pvona hisi ikao ibwandaya oharumwa ye mwanadamu, wo nde uhisi uka pvanu tsifungu mi mwanadamu mimi. Ye hisi iyo, itsongezo ke mwanadamu hafungu tsumu, iyo nde idjo irambuze mwanadamu yadjuwe. Eze kweli ndazipvi, ewo mbatso ndawo. Eze ntsahi ndazipvi, ele kondohondo ndali. Ye hisi iyo nde itsongezo mwanadamu yashinde yashiliye ye mahutadjio yahahe, ne matamanio ya nafsi yahe yarentsi. Mwanadamu yehandza yale, yehandza yanwe, hata wakati yehandza yawe. Iyo tsina usubuti na mbela nega simsiri. Ngawe ne shahula ho dahoni. Ngawe ne madji ho dahoni. Ngawe na boyiya. No urantsi, kudjala, ulonisho, kudjanwa, ulonayo, kudjawa, no ngawe na boyiya. Esha uziye izo zontsi piya, ndrongoo zilo undani mwe roho yaho iparwao imani, ya uamini uka Mnyezi Mungu hahwambiya le pvandza linu laho mwezi wa Ramadhani, utsizifanye ze ndrongoo izo pvaho huishiya. Mwanadamu he hisi iyo, ye udjihundra uka handjiya harumwa zo nira mbao nde roho ya mwanadamu pvamwedja na twaa, roho ikao iyo nde itsongezo mwanadamu yakena mo, Kapvatsi liyo mwanadamu yo uhaulwa le dzina, be sho ye tajiri. Nge pvafu mndru ulona utajiri mwindji mwindji, wandru wadjo madjiwani kadjadjo amba uka fulani ngenda hulu wadjo amba nde maiti. Yo ndahu. Uka mndru uko wale dzina, eka iroho isa iroha, ozungoni. Ye roho yo itsongezo mndru ame hafungu tsumu kwezi. Yo nde djo kahuzisiwa maudu ntsu ya kiyama izo yarenda, nizo yarantsi, Mtrume yadjo yaronese harumwa hadisi ikao. Tsi Isilamu nde utso idjuwe hadisi. Sha hena mwanadamu Isilamu yo udjuwe hadisi iyo, Mtrume hamba ukaya, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ngaliya heli Mtrume yakahandise hadisi. Ika mndru mmoja riwola maelezi tsoro mwono sha noni ya juzi. Sha ika ye mwana wotu warenge kode nkuu, ye ro mhono yo ubelelea. Upande unu no usoni, no upande wa saha tsengeleza usoni mwahe, nge hadjore. Iyo nde inama Mtrume yairumia pvanu, wako ubelelea. Mtrume hamba ukaya, إنما الأعمال, hakika ze amali mwanadamu yafanyao, ngazidjo zofaa osoni mwa Mwenyezi Mungu, بالنيات, neze niya mwanadamu yatria, oharumwa izo mndru yafanyao. Eka iniya yaho ngo utwii Mwenyezi Mungu, apvo ngo utwii Mwenyezi Mungu. Sha eka iniya yaho, wo ukungo wa watsono kango uno sha ini ketu hamba ndrongo, apvo yo tsi. وإنما لكل امرئ ما نوى. Na hakika ena mndru ngudjoliwa izo yatria ho niyani hahe, oharumwa ye ibada yaka ufanya. Eroho iyo rihalisiyo kwezi. Mwenyezi Mungu wayeshe nde mtrundi wahayo, nena shitundwao ni Mwenyezi Mungu, apvo ngashitulwao. Wayeshe nde udjuwa izo eroho yabandaza. Mwenyezi Mungu wayeshe ye udjuwa ze nkuu zahe roho nane ze ntiti. Iyo nde mana ikao, randzi tsumu iyo nde heli, ihao rohoni bahi, Mwenyezi Mungu waye hantsiza ukaya, e thamani ya tsumu, thamani ndziro hakuu yindji yindji. Mtrume harambia, oharumwa hadisi, uka Mwenyezi Mungu hamba harumwa hadisi kudsi ukaya, كل عمل ابن آدم له. Hena amali mwanadamu yafanyao, izo zahe, ze amali izo, إلا الصوم, ba nde tsumu, فإنه لي, Mwenyezi Mungu ngwambo iyo, ye tsumu iyo yahangu, وأنا أجزي به, mimi wami tsina uruma ye billetterie yende yalipve. Ndami wami mi nde djoka ulipva. Eka Mwenyezi Mungu hadja waye hadja ulipve tsumu. Wole ndo uka kuna udjaziziwa. Eka Mwenyezi Mungu nde ulipvo waye sha kadja ruma mndru. Haizo nge lazimu ye tsumu rifungao, ike hakika ngarifungao ulawa urohoni uhapvo dju, sha itsi lepvo dju henda pvondze. Kwezi, etsumu yaho Waislamu ipvungulwao, tsi ndeka mndru adjiziya kadjala, tsi ndeka mndru adjiziya kadjanwa, tsi ndeka mndru adjiziye za sazila namba ntsuza, nado mmo. Sha itsumu ishendi, tsumu ndo mndru sana yadjiziye nena ndrongo ikao ngizo kinyume ne imani Mwenyezi Mungu ya Rabbi yarikeniyo. Ndo mndru sana yadjiziye nena ndrongo ikao ngazidjo hutsongeza reuona nizo rabe we motro mtiti. Ukaye motro mtiti ye ufanya zishukuriwa. Hena ndrongo za kitoto zotsoka mbugufu. Ndjamba shababi, tsidjuwa ni uwa. Tsamba motro mtiti. Ye mndru ikao ngufungo tsumu, na wesa iyo uyo uyo, ngutarajiyo mba ndrongo ya ihundre hosoni mwa itso Mnyezi Mungu. Ngutarajiyo mba ndrongo usoni mwa itso Mnyezi Mungu. Nde mkati mhodari mwahawo, kapvana pvahe heli, ena daho lilo na dokteri, ena daho tsale lilo na mganga. Eka tsamba hena daho badi man rahima rabbuhum. Badi wo Mnyezi Mungu awarehemu. Oke kanga wo watsohele wandru, wele wawo ndo lazima wakaye. Ye mndru ikao hakantsi kutsofikiriye namna indri yadjo ushinda yapange mpango ili yatre fitina oharumwa wanadamu. Ye mndru ikao ngufanyo mipango ili yatre fitina oharumwa ye dini ya Mnyezi Mungu na mtrume. Ye mndru ufanyo mipango ili yatsambaze upvadzima wa wo Waislamu, na tafadhali bawe tsumu yahe kayitsi. Ye mndru ikao ye roho yahe yo kedjufulwa, yake kakana utukivu na mwananya. Hatsodjwandza ke waye she hunu duniani. Hatsodjwandza ke waye she yende mwinyi hindru. Waye she yende mnono. Waye she hata usilamu katsuwandza mndru ake nuwo shanda yaye she. Ngapvo heliyo. Baina tafadhali mwanadamu wo bawa hata usilamu ahe uwo, eka ndo we tsumu yahe kayitsi. Ye mndru upuliliyo eshongo shahe sha pewu, na ndo ulime. Yambe izo adjuwao nizo atsodjuwa. Yambe zidjo utaabisha wananya, nane zitsodjo wataabisha sha kwadjadjwandza zidjulwa. Bani djokiri mwanadamu ngena ndrongo ika ukatswandza zidjulwa no katsuona haya izo. Idjokiri. Au hena ndjema lazima mndru atsozamba. Ba hena mwanadamu ikao hapulilao ulime wahahe, ngotsi ngofanya mitsendje, haukwama hahena upande, na amini ukaya wo wandza we tsumu yahe ngiyo harumwa uwade. Mndru yafunga tsumu kwezi bo Waislamu, uwo ndayika harumwa sura ya mwanadamu. Eka na ndrabo. Eka nde nizo yadja nizo. Eka fanya mpango wa uwi. Eka hadaya wandru. Eka lize mali za wandru ha batwala. Yo nde mana ridjo rihundre oharumwa ye hadithi yahe Mtrume mtukufu wahatru, alayhi afdalu salati wassalam, ngurambiyo ukaya, na mwishiye ndo, man, endo be utsi yawo, apvaha oharumwa si wandru loba. E utsundji yawo ndo, kapvatsi, man lam yada qawla zur, mndru wontsi utsudjo ratsi hwamba mbatso, wal amalu bihi, mndru wontsi utsudjo ratsi ufanye mibatso, falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mnyezi Mungu katsina haja naye ka haratsi kadjala, kadjala. Tsumu yahe kayitsi. Eka kutsushinda wavirilia wo ulime waho waratsi hwamba mbatso. Kutsushinda wavirilia ziungo zaho zaratsi ho urenda mibatso. Mnyezi Mungu hambiyo ukaya, wo mndru tsi hawe shahula, no mndru tsi hawe madji, Mnyezi Mungu katsina haja nizo. Harumwa hadithi ya za Mtrume ngwambo, laysa siyamu min al-akli wash-shurb. Pvanu hofunga tsi nde ka mndru adjiziya kadjala kadjanwa, wa innama siyamu min al-laghwi war-rafath. Sha hofunga tsumu nde yadjiziya yatsambe mbatso, yatsirende ushamfu. Yo nde yambwao tsumu. Ridja pvaha rione aya yaka urifarudhisha ye tsumu. Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu ngurambiyo ukaya, ya ayyuha alladhina amanu, ngaridjibiwao wakati ndekina. Hao, omnatsina mwema ke Isilamu hadji, haparo hadji mndru kaye ndekina yo furaha. Na rambe alhamdulillah, apvo yaka ngasi oharumwa ye listini tukufu iyo. Sha, Djuo kaye kaufwarilwa, apvo ngori wa batiro. Eni sa udjo ufwarilwa, na mndru ndina mikado yasa ya ukaya, enge mwanamme uparwa Ali. Aparwa Ali mdzadze wahe hamba bo mwana Ali, apvo na misoli. Babu nguru mahule, au nguri wa batiro, wa shilowa. Ukapvo kapvana mwanamme. E mwana mwanamshe bahi, napvo kwatsuri ndizo, ari wandzo tsena wakesa wanasi, mana hanyu. Ndo uhoboha ze nyama za baba nda hontso hamina. Ndjaparo wana mndru yamba ndo lapitali ya laule mwanamshe ya mlazimu. Ndjaparo. Sha, kudjo shindo wazaze kado ndo lapitali wala ule wanaume wa yomina zini. Ena mandzo rihanyise, haya, ena mdji. يا أيها الذين آمنوا, enyi wanadamu ikao mwamini Mnyezi Mungu, كتب عليكم الصيام, mfarudhiwa ni Mnyezi Mungu ye tsumu ya Ramadhani, كما كتب على الذين من قبلكم, djawo yakaya wamtrendeyani watwandzishiwa pvao tsumu wadofunga, apvo nge yapvo, shintsi shiyengo sisi ra amini Mnyezi Mungu rilo leo, rafanyiwa ni Mungu, waritrendeyao tsi pia wakana tsumu, yapvo pvatsu ridja ngasiniyo, napvo yafa beyani, harusi. Eri funge kwezi bo Mnyezi Mungu za baridi, لعلكم تتقون. Ha utarajiya ukaya ngedjo uka sababu mre Mnyezi Mungu. Naam. Tsidjiziya ntsuhula shaka halali djana. Tsidjiziya ntsuhula shaka halali. Tsidjiziya ntsuhula wahangu. Ha sababu ndapvo yaka Mnyezi Mungu anambiyo kana pvandza wa yuna nretsi ze ndrongoo izo. Iyo tsi takwa. Iyo takwa, yo nde mana Mnyezi Mungu apvo narifunge لعلكم تتقون. Ha utaraji uka ngamdjo ura Mnyezi Mungu. أياما معدودات. Wanantsi huwa uwaza harumwa mwaha. Kweli wanantsi huwa uwaza. Djana ndapvo randisa leo ntsu ya pvili, yapvo tsi hali karudja kumelisa. Wanantsi huwa uwaza wa ufunga. فمن كان منكم مريضا, edjo djihundra oharumwa nyi Waislamu kange mwade, أو على سفر, au nge harumwa msafara, فعدة من أيام أخر, ngudjo rantsi ye tsumu, hapvo alo mwade, hapvo yalo harumwa msafara, yadje yalipve ntsihu zindrwadjini. Apvo ndeka haratsi. Ngamuziso wandru marenda ze mawalo pvanu apva. Enge ntsidjao dahoni hamdru mrenda zema mtukufu, hama nde yakantsi usoni mwangu apva. Ndjamlaha uka mwando dahoni. Hadjipviwa apvo nando dahoni namlauliye, hadjuhende harenge mdumu mrahafu mwewu ha udjazadju. Hadja nelesheya, tsikiburishiya yezi yo ndjakiri na ino. E mtukufu wona mwendeleya dokara. Kada dokara re. Yapvo karidjanikiwa adju wa wale, ni Mnyezi Mungu. E karidjanikiwa mdumu wadju walo harumwa msafara. E ngorengo, yezi weleshwa ni Mungu au ngo irontsi, umzibize. Yo khiyari yaho. Sha ika kweli ngawe mwade, ika kweli ngawe harumwa msafara, Mnyezi Mungu ngwishiyo kadjaruma ni mndru wala kapvatsi mndru yamfwariya sha haka hamba izo andzao, ye maslaha yahatru si radiwao, hamba indri, فمن كان منكم مريضا, ena mdzima ndanyi ngudjo ka mwade, أو على سفر, au hesa nge harumwa wo msafara, wono hamba على, hesa handisa wo msafara, فعدة من أيام أخر, apvo baada haratsi kadjafunga ngudjo ilipveka hapvono, ngudjo ilipveka haredjeyo harumwa msafara. Zabari. Ukao wale no msafara, yayo mashaka, iyo tabu, ne kiislamu ngerambiyao ukaya ni sababu tabu, wangu wo hudja. Eni sababu shinda, shinda yo mpara wangu. Bo wandzani wangu. Ngapvo wandru ikao, ngo wawale. Esho shao kashitsukirisha shahima. She yakini ngiyo. Iwasamihilwe swala au kwadjasamihilwa? Kwadjasamihilwa. Kwadjasamihilwa swala, na we sho sha usonga shendao. Apvo nge lazimu ya swali, nele pvandza lina ya hima swali yo kashitsulihao. Enge swihiyo swala he au ketsu swihi? Nge swihiyo, ye mana swihiyo endi, ndapvo yakaya, nge harumwa udziro. Eni sababu udziro wa ndrongoo, wo uri mbali ya si Waislamu wangu wa mkundano. Sababu ni kwa ndrongoo tsundzo wangu. Watsikotsi mwa wadorema. Ngamrirendo mripvitse oharumwa ila théorème générale ya Wangazidja wamba ukaya, are adabu ya mdjinga ganta, yesi wadjinga. Hata mtsimu handza mtsuwa maganta. Mnyezi Mungu hanambiye heli inu, وعلى الذين يطيقونه. Owandru ikao wadjoshinda wafunge tsumu ha udziro. Kalima yutiqun, mdru aitsifasiri kiarabu. Okay, kalima yutiqun, kalima aitsifasiri kiarabu, mana ndo uka edjoshinda afunge tsumu. Nalise masikini shahula, yapvo harantsi, edjao. Esuala ndo ka kwezi. Eudjo shangaya, nge uniono mimi, tsidjuse heli inu tsirangaza, kilo 5 za ntsohole, udjo shangaya wako kabali fundi na mfuko. Kilo 5 za ntsohole, zidjo shangaza. Kudjadjo shanga hata, sha ika 100 kilos za ntsohole tso zidjusa djau tsibaliya. Awe yo esa mdru hamba, وعلى الذين يطيقون أن يحملوا ساكا من الأرز. Wadjo ushinda warwawe wa la djuna la ntsohole la 100 kilos. Oke izo ndrongoo zo shangaza. Haizo Mnyezi Mungu wanu murambiyo ukaya, وعلى الذين يطيقونه. Wala wadjo ushinda wafunge tsumu sha ha ukazana. Pvamwedja no uka ngwakozao ho wade walo ngwataabihao. Sha wo waharaboni be tsumu. Ngwaona uka keri rikoze raha na horantsi, فدية طعام مسكين. Na watafadhali warentsi watsifunge, wadje walipve, watowe fidiya he tsumu iyo walo hirantsi ho wade, walo no watsoshinda wafunga ha wangu, walise masikini mdzima, miskini. فمن تطوع خيرا فهو خير له. Sha ika uono ukaya, Mnyezi Mungu hamba ulise masikini mdzima ha usiku wa randzi. Wewe uono uka mwandzo ulise 10, Mungu nguhamba ukaya ika ngawe na zena zo wandzo urende iyo tsi mbi. Tsanganya hata beshe ngotsola liko mdji kamili, udjo walise ha usiku mdzima wa randzi, kaya wewe nda zaziya. طيب. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ika mfungo etsumu, hapvo yaka heli mliyo ngamwanao ka mdjoshinda mbaki mfunge etsumu, yo kayiro hanyu eka nyina akili zoshinda kufanya. Yapvo arinike nafasi, arudi haramiyo ukaya ika ngodjoshinda ustahamili ufunge, bismillah, tawakali Mnyezi Mungu, ufunge etsumu. Yapvo, omwezi wa tsumu nda unu Mungu arambiyao. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Omwezi wahe Ramadhani ikao Mnyezi Mungu hauhusisha ya ubehe Ikao nde Kur'ani nde ike indri, هدى للناس. Ikao nde ike wongofu hosoni mwa wanadamu. Hena udjo dunga Kur'ani awo hongoha. Hena udjo irantsi kadja irumia awo hangamia. وبينات من الهدى والفرقان. Ye Kur'ani ikao nde ironese wadjau ye wongofu indrini. Ifarikishe, rishinde rirambuwe, eze ndjema nda zimbi, eze mbi nda zimbi. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Edjo kana mwaha to mwezi wa Ramadhani udja na ufunge. Pvatsidje mndru adja rambiyo ka ndedjo wona mwezi, ula ulingo hau mbinguni. Mndru atsi rambiyo ka ndedjo wona, utsina matso, asamihiwa. شهد هنا بمن حضر, yo nde fasiri pvanu, ye udjo kana mwaha to mwezi wa Ramadhani udja, owalingo wona waono ka mwezi uwoneha wawambiya na wafunge. Tsidja moka izo zinewe. Amen, suwo. Rikana mwananyasi. Yatsuparo ona hata. Matso yafu kabisa, kadja paro ona na tototoni. Esha mndru hamba ukaya, ngamnatsahe mpaka shirjero ni herti djola lo inzani, baba izo zinewe. Ndja paro ndo ukanga wo mwezi, ndja paro ndo ukanga wo mwezi. Apvo nge, ikari ndo fasiri uka shahida ndedjo wona he matso, na wedjo kiri mndru mkaidi ya uka izo zinewe, bami ndjo uona. شهد هنا بمعنى, yedjo kana mo. Hata mwezi wa Ramadhani udja, hazidjo ukaya uwalingo uona uwoneha. فليصمه, nafunge tsumu. ومن كان مريضا, nda ila aya uyo uyo, yedjo ka mwade, أو على سفر, au nge harumwa msafara, فعدة من أيام أخر, naredjeze ntsuku zindru djina pvo yarantsi, ishi yarantsi na mngwadjezo. يريد الله بكم اليسر. Mnyezi Mungu izo amwandzizao ni ndo wangu. Katsuandza ya mkomplikeni. Wandzo msahilisheni. ولا يريد بكم العسر. Mnyezi Mungu kadja pvawandza ya mkalifisheni zidjo humtaabishani. ولتكملوا العدة, na mtimize mwezi wa Ramadhani mufunge. ولتكبروا الله على ما هداكم. Eka mwezi uwoneha mdjeni ze takbiri za uwonesa ukaya mdjibiwa mwakana mo, hata mwafungo mwezi wa Ramadhani. ولعلكم تشكرون, ha utaraji uka ngedjo uka sababu ushukuriye Mnyezi Mungu. Apvaha, hapvo yaka wakati ngore ruhusu, ngaridjao harumwa ye sura tukufu, mze wahatru yalandisiza yo dja. Ntswandisa umwando. Ukaikatse badhana ni so mwando idjo kiri wandru walo wandzo wambe ola kadja toshihanizo mze ya. Ino tsi mbale. Amtawa izo oka ola, eka hamba apvo zamishiha. Kaede mze wahatru. Ngamlapvo hali dzina la Mnyezi Mungu kaya, wendji uharumwa ye matwalabatul ilm, walo harumwa ye ntsi inu hawatsakia. Hawatsakia heli waliyo. Ngapvo na randze ritsandze baba hatru. Na randze ritsandze haritrendeyo harumwa ze ndjema zinu. Apvo nge yapvo yefanya ndrongo zo utosha. Ntswandisa umwando. Amdjo basi pvanu. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. Iyo sifa yindri, harumwa ye aya trende yapvo Mnyezi Mungu hamba ukaya, وويل للكافرين. Adhabu nkali ikalatsi za uwandru makafiri, من عذاب شديد, ha adhabu nkali walindao. Shonga shipara, washoho, wele mana wele. Washoho wa madjana nkomo, E makafiri, e adhabu nkali walindao. Nguroneso apvasa e makafiri wao ndawa. E makafiri walindao na adhabu nkali wao washoho ne komo. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. E makafiri ikao e muhimu yahao, ndo hwenda mbio hata wamiliki dunia ndati ndati basi, sha ye akhira kwatsina haja nayo. E muhimu, wamiliki dunia. Tsi basi yawo yaka ngwendo mbio wamiliki dunia basi, ويصدون عن سبيل الله. Warudi warende hauka ngwatriyao zizingiri. Owatwandza wadunge ndzia yaho usilamu wa Mnyezi Mungu, wao watriniyao barrière watsidjuwe wapvira. Eka hata ye nikabu, ngutuhumlwa uka wola terroriste. Eka hapvahe hijabu, ngutuhumlwa uka wola mndru ikao haruru. Namkela mpaka wandru welewe heliyo. Welewe uka kweli, shatsoneha, kashulwa. Wandru waza tsena ukaya ngapvo théorie yasa ya shikomori yamba ukaya, shatembeziwa, sho ukuhebe. Hata mndru tso parwasho. Ngawo wapvetisa ingole, ngo uluze, she wandru parwa le dzina la. Wandru wadja hula tsunda mapvetisa. Wo msinaji. Eya ya mastehi kamwe parwa pvetisa. Ehe. Eya rengera ngira la mbowa nazi badja. Yadjitoka riba la basilimu. Ya kudo parwa ndo. Ngozi badja. Kamrao. Mi ngamirazi wa behe wa from sirini kamu tsuwa dulu. Ari ula ustaarabu. E kweli ula ustaarabu, naruzise suala. E Mnyezi Mungu apvo yakaumba mtrume Adamu na Hawa, hawaumbia daho. Tsi mbepvoni? Ustadh, tsi mbepvoni kwezi? Hawaumbia mbepvoni. O wakati waka mbepvoni kwadja paro djiwona nayi. Oka Mnyezi Mungu hawambia uka, إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. Eka uka ko harumwa mbepvo kuna uparo swali ndzaya wo Adamu, wala kuna uparo enda wazi. Sha wo wazaililwa ni shetwani. Wala umri wa mawatsi ule. Mnyezi Mungu yawahelea usiu. Eze ndrongoo za handani wadjihundre nizo ezi. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Waniso kwamani ya miri wadjibaze ze waze uka kwadja paro djo kamba wonizo. Sha le wapvo wahelwa ni usiu woniso djo na wazi rahera Hawa. Apvo wahelwa usiu, apvo nge wandru waribia zizao, hende wazi na wadjo uka wo harumwa laana ya Mnyezi Mungu. ورب الكعبة. Eka kwadja rantsi, eno alinde. Ledjo samindula hawe ufumbili ya henzo akia. Hata leo, wenda Ulaya mboka harumwa mfumo na ristehi, leo usiku usiku, hata pvahanu ndo suku tini mbapungue, sha nde sehemu radio djidjuwa. Ndapvanu kafe djikolo. Hama nda usiku yaza, abayi heli na mwana. حفاة عراة. Uka kapvatsi ya paro zama na mbaku. سبحان الله. إذن الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة، سامحني. Wandru ikao, wo udjiviwa basi, wazungushie le pato la dunia, be ise akhira wadjohira tsi wake kwatsina hata fungu. ويصدون عن سبيل الله, wadjotsena wetsa zizingiri, oharumwa endziya yahe dini ya Mnyezi Mungu, ويبغونها عوجا, watamaniwe dini ya Mnyezi wesa yo ngodoka wo Usilamu tsena. Ida Mnyezi Mungu ngurambia heli yo kaya wale makafiri ikao walindao adhabu kali ntsihu ya kiyama, nda wao wavumbulwa na ze swifa ndraru izo, nda wanu wandzao ye dunia hakura hana ye akhira, nda wanu watriyao zizingiri oharumwa entsi ya Mnyezi Mungu, nda wanu ikao ngwandzao wo waubihe wo Usilamu, wo ufanye heli wo wandzao, Mungu atimize aya, أولئك في ضلال بعيد. Wao ngwao harumwa wangamivu wenda mno. Wandru wao ngwao harumwa wangamivu wenda mno. وما أرسلنا من رسول. Mungu rambiwa pvanu ka, karidjaparo pveha mtrume itsokao wontsi. Ngono hadja pvanu رسول, haitria tanwini. Ena ismu yatrilwa tanwini, lesho mi tsi mndru wa lugha. Ena ismu yatrilwa tanwini, yo ismu nakira. Hao wenye wa lugha mlo pvanu. Yo ismu nakira. Ismu nakira nda ila wandru wa kizungu wambao nom commun. E fasiri ya nom commun yo ka sawa na e fasiri ya nom propre? E fasiri ya nom commun yo ka ndani, raha na e fasiri ya nom propre. Bahi ngono pvanu Mnyezi Mungu haka urumia pvanu kusudi yarumie nom commun, ya bendi, وما أرسلنا من رسول, karidjapveha mtrume itsokao yontsi, إلا بلسان قومه, ila ritsompveha he lugha itsulwao no wandruzahe. Pvatsi djoka, eba nudje, mndru hadja haruzisa. Zabari ko mtrume oye international. Ye waho Waarabu ne Makomori, ne Mashinwa no Wafarantsa no Wangereza. Eza baridi ni yatsoka udja, yani kwe Kur'ani ke he lugha ya Kiarabu basi na wo harumiwa si sontsi. Za baridi ni yatsudja na Kur'ani he lugha ya Kishinwa. Za baridi ni yatsudja na Kur'ani he lugha ya Shikomori au ya Kifarantsa mathalan. Djo kiri mndru uzise suala ye. Namna iye ha Mnyezi Mungu. Enge kadja uyole heli Mungu yafanya. Erdjo shinda rihara ya kama Shinwa mbo kayo tsi nde fasiri yahe Kur'ani. She fasiri nde heli inu sisi randza hoko wodo wandru wawe Kishinwa. Yawe ndo ka ndzima. Kedja ndo ka ndzima, haizo Mnyezi Mungu apvehe Kur'ani he lugha yahe mtrume, ne lugha yaho wandru yakao eshi ye nawo, ili wowo waribeliliye Usilamu warereye. وما أرسلنا من رسول, karidjapveha mtrume itsokao wontsi, إلا بلسان قومه, ila ritsompveha ha humrumiliya e lugha, yo nde maana lisan. Nde lugha yaho wandru wa karibu naye, ليبين لهم, ili yadje yadjuwe izo nda wapvenuliyao, zinu zo ukiri, na zinu zo kazikiri, zinu halali, zinu haramu. Enge hayelewa ha lugha nyindji djine sharia tso ushelewa, ihadjwelezo wandru dje. Idhan hayelewa e sharia, na nde Kur'ani, e lugha yahahe, e lugha ya Kiarabu ikao yende kino Warabu, ليبين لهم, ili yadjo shinda yapvenuliyo Waisilamu yarumiwao, awo wanadamu yarumiliwao, yawapvenuliye izo yambiwa dja wambiye, baada yaho. فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Mnyezi Mungu ngudjo angamiza uwo Mnyezi Mungu yandzo yamwangamiza. Yaongowe uwo yandzo yamwongowe. Ngasina mna mdimo yao. Harumwa ze kalima mbili izo. E kalima ya handani nandzo reshelezane. Tsi lazima rambiwa ritsoishiya. Ba mtrume haramba sontsi. Nonga wala tsukiri. Eka sirikiri uwendji raha nasi kwadjakiri. Eka djamba. Mtrume kadja Yambe ukaya, ela ntsi Mnyezi Mungu yehongowa uwo yandzao, yehangamiza uwo yandzao, yapvo sontsi piya karizo harumwa irada yahahe. Kile kile mndru ambe. Yapvo mimi natsosa ngwini, ko mimi wewe wongoha, utsongoha pvo Mungu yahwandzizo wongofu. Mimi tsangamiya pvo Mnyezi Mungu yanandzisa, yanandziza owangamifu. Yapvo makosa yangu ini ni hata ndjoka hena nafungwa mroni. Na duka tena ndembe woni kontso fanya izo Mungu yakahandza. Ndjoka mndru ambe. Ngasina fundi usomeso CM1. Ngena wanazioni 20. Eka yadjo shinda fundi usomeso CM1 ulo na wanazioni 20, yawasomesa muda wa mezi miraru yafanya lisi ya wanazioni qualité ndraru. Madoué, mamoyen, na matoto. Ezo adjo zidjuwa dje fundi, he participation yaho wanazioni ho classe. Tsi ndawo, Mnyezi Mungu nde urisomeso, kudjuwa participation yahatru ha rétablissement de liste he participation. Iyo nde maana ya ukaya, يضل من يشاء. Uka hatru wewe wandzo izo, wangamifu, ويهدي من يشاء, uka ngudjuo tsena wandzo wongofu. Haizo, hati haze liste, hapvo yadjuwa ye twabiya yahatru sontsi piya. Iyo ya beli rahima, eza barini ni Mnyezi Mungu yakautrendeza wangamifu, nge yadja vumbuwe wongofu. Uka wangamifu wo utrende, mndru ukana shonga nge hadjo kana baraka. Hau tsi ndawo? Baraka yo utrenda shonga. Mndru tsoka mwangamifu, hadjo dja mndru za humtowa harumwa wangamifu, yadjiyo harumwa wongofu. Haizo yo nde maana Mnyezi Mungu yatrendeza yamba, فيضل الله من يشاء. Mnyezi Mungu yehangamiza uwo yandzo yamwangamize, hapvo yadjoka. Edozi yahe ndiyo. Awe visi. ويهدي من يشاء, Mnyezi Mungu yehongowa uwo yandzao, hapvo yadjuwa tsena uka ye visi yahe ya wongofu. وهو العزيز. Na yeye Mnyezi Mungu, yeye nde utsina zimshindao. Mwengoni mwa zitso humshinda, ndo ukaya tsiridjuwe. Yapvo nguridjuwe izo randzao, nguridjuwe izo riyengao. Yapvo ngena ziye udjuwa zontsi piya yeka na zimshindao hafanye heli iyo. Haongowa uwo yakahandza, hangamiza uwo yakahandza. Tsi bahi yake timiziyo, tsi ndawo yaka yeka na zimshindao bahi, الحكيم. Udjuwo we hantsi ze ndrongoo pvanu ya lazimu ze hantsiwa, eheli ya lazimu ze hantsiwa. Daima kwezi, mi ufarikisha akili na hikma. Amfikiri ukaya docteur, ngudjo nambisa ukaya, ليس كل عاقل حكيم. Hena mwendza akili, etsoka na sagesse. Au, etsoka na hikma. Ukaba na tadaba yena akili. Izo kweli bosa? Daba yena akili sha akili ya daba. Eh? Naam. Hale na robe ziko hii, wetso one heli mndru ya iko hii, wo ukawala ngena akili, ula ngena, eheli ya bashe iko hii. Eyo tsi akili randzi hatsodo habari. Sha nde akili bani mwahe randzi yetwi. Sha hikma tsi nena mndru yetsoka na yo nde maana ikao, Mnyezi Mungu harumwa Kur'ani hamba, ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Ye mndru yanikiwa hikma, apvo anikwa kheri nyindji, sha kayamba ومن يؤت العقل. Kayamba akili. Idhan, Mnyezi Mungu hakimu. Yeye nde udjuwa izo yarendao, udjizi djome, wa udjuwao izo yarendao. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا. Ripveha mtrume Musa, za bari rende akauvumbulwa pvanu apva. Mtrume Musa, ede mtrume ikao hapveshewa wanadamu wakao wendji sa mbaku. Na ede mtrume tsena ikao hahundru résistance ya pewu na wandru wa pewu. Firauna yasubutu yamba ukaya أنا ربكم الأعلى. Harumwa ze tuhuma zahe ngezo ntsi kapvatsi yasubutu yamba ukaya Mungu fatuzo damba ukaya ede Mungu ye Mungu. Hata omwiso wono Firauna haka hamwambia Hamana ukaya ndi, ابن لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى. Nundiye dari, besene hau dari no sakafuni, ngamdjo one Mnyezi Mungu wa Musa mwabudia. Udjeuri. Bahi Mnyezi Mungu hamba, ولقد أرسلنا موسى, hakika rimbeha ye mtrume woyi Musa, بآياتنا, rimbeha ha humsaidia tsena rimnike miujuza ya uonesa ye kudra yahatru. Daima Mnyezi Mungu eka ngudjivumbuo, eka djivumbuo hama ye mdzi. Hata wadjo wa kizungu wadjo husaidia ukaya, inge mndru ngufanyao discours no ye directeur, au ye ministre, pvatuze kaye raisi. Adjo djuwa subutu yambe Yesu. Wadjo amba nous sommes. Wadjo amba ndaye. Uka ila nge una master. Ukabala isharumiao tsi ndaye, isharumiao nde dhwamana yalo nayo, ne dhwamana ila ya wandru wendji, apvo nge Mnyezi Mungu tsungo mulu arabi yokaya, ولقد أرسلنا, kadjamba أرسلت. Ripveha, eda wena ndo Mnyezi Mungu. Nda wawe dje. Sha wono mwanadamu, utowa shambani, hata leo, hadara mbiyo la haswani kodjo. Atsiko hamba, sisi. Adjitukuza, adjifanya pluriel. Fatuze رب السماوات والأرض. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا. Hakika rimbeha mtrume Musa, ha humsutene tsena rimnike ze preuve zionesao ye kudra yahatru, Mnyezi Mungu nde wambo. Rimwambia ukaya, أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور. Enda bo Musa, wende watowe kaumu yahaho, wende Banu Israili, watowe oharumwa ye zidza, oharumwa ze namna za wangamivu zindji, kuono Mnyezi Mungu harumia pvanu jamu, الظلمات, yo jamu muannath. Sha pvo yadja oharumwa owongofu hama إلى النور, udjo harumwa owongofu mdzima bahi okao tsi mwendji. Apvo nge apvo randzo owongofu mdzima, mtsidja mwandza kumoderniser usilamu ndo kaba. Ba usilamu mdzima bahi. Usilamu mdzima. Ngamwonao Mnyezi Mungu eka handza alipve ushinda. E corona yandisa ndaho? Yandisa shini? E djayi itikuri ndaho? Ulaya. Tsi ndaho? Ulaya, hakuu. Iho nde itiko sha nda hakuu. Ya pvasa iwasamiza ngwafanyao, wakazao ni kabura zikwadjo kandza ziwone. Hata maraisi wa hizo ntsi izo ngwakazao ni kabura. Watsubayanya, ezo zila watsukandza wazifanye. Mnyezi Mungu hawatriyazo. Tayib. Eka Mungu ngwandzo afanye. Mwengoni mwa ze aya zivumbulao uka Mnyezi Mungu hazuru mwana mtrume Musa. Na wanaume wadodja farudhi. Eyo tsi aya. Yo aya. Wo handza wande warehe madji watsohundra uka imadji yarendeha, grenouille ndruvu kwana utowa ware. Yasaya kauha damu. Wero wa pvandzi hena wawalashiliwa. Izo zontsi izo punition Mnyezi Mungu yakaufanya. Sha izo zontsi pia Mnyezi Mungu yakauzifanya za baridi. Wandru watsidjuelewa uka ze ayati zivumbulao pvanu, yo nde muda. إلى قومك. Apvo ndo wawo dje. Ndo wawo dje. Apvo nge apvo ngamwonao uka mtrume Musa haka mtrume wa bavu. Haka mtrume wa pvahanu. Sha mtrume Muhammad, kadjambiwa uka إلى قومك. Sha hambiwa uka inde لتنذر الناس. Ndo wanadamu, والناس yo ismu jinsi. Hena mndru ulo hunu duniani, ye hamba mwanadamu. Idhan yapvo nge apvo mtrume Muhammad, yeye mtrume international, sha ngapvo mitrume hama mtrume Musa ikao wapvewa harumwa wandru makhsusi, yo nde baada Mwenyezi Mungu hamba إلى قومك. Tayib. وذكرهم بأيام الله. Wesheleze ze bo mtrume ze neema za Mwenyezi Mungu. Ngapvo wanazioni wafasiri ayyam, pvanu, wamba nde ze neema za Mwenyezi Mungu. Wesheleze izo. Ngapvo mndru mze bo doktori, maula hatru sha hafu Mungu namrehemu yadoka na akili. Hamba ukaya, eka mndru ngwandzo adjuwe daho bi, izo mdrume yahamba izo yarenda. Ele daho latsongeza ye mdrume yahamba izo yarenda, ho daho ni iho. Ilo daho bi. Eka wele daho ni lola. Undro mdjomba nge kuzi. Ushangiria hele daho. Undru nyumba ya katsa wikuwa ufanya ya toli au undru. Undru waka hwenda we mama adji ufanye sima. Wenda hata udjihunu wewe wamboka, mndru aza ukamide na tsongeza mdjomba ni yadjuha. Ye mndru aza ukamide, mide na djana kuwaza katsa makanizo. Yapvo nda kula tsuzi djuwa lila daho. Sha inge waka wazishukuria, emdrume keda ndo zamba. Sha emana yazamba ngapvo yakale daho bi, ndo kalidji ndjema. Yapvo nge yapvo ngowono izo nde zadjiri pvanu, وذكرهم بأيام الله, wesheleze ze bo mtrume Musa ze neema za Mwenyezi Mungu. Yamuanika, yapvo ndo tsi daho. Waduzahe. Ndo daho bi, ngapvo wafasiri uka أيام الله, wayifasiri ukaya nde zapvira oharumwa owandru. Warabu wodjo hamba ukaya, إن فلانا أدرى بأيام العرب. Fulani, yeye udjuwa ezapviriliya owarabu raha na fulani. Yaani makafa yadjiri, ze mizade zadjiri, ze ndrongoo zadjiri oharumwa mfano yentsi, ngapvo wandru wazidjuwao. Basi, iyo nde yambwao أيام الله. Sha, kayiri sisi rirenge uka izo nde ze neema za Mwenyezi Mungu. Neema za Mwenyezi Mungu zindji. Unono iyo neema. Djo kiri mndru wake mnono atsishiye. Ohuishiya iyo neema. Mndru atsiwone, mndru nguwono. Idjo kiri hata ike mathalani, we kudjulwa taite ngweni tsi djo utishiya ho mrindrindro. Nge yawe utsurindrindra iyo tsi neema. Iyo neema, oka, eka we urindrindra kino paro subuti unwe kafe madjilisi ni mtsidjoloze ulo jirani. Ze neema za Mwenyezi Mungu eka mndru mwandzo azishukuriye bali zindji. Hata beshe ngawe na pvahozao, sha ze neema za Mwenyezi Mungu zabakisha ulo nizo kuna ushinda uzilinde. وذكرهم بأيام الله, wesheleze ze bo mtrume Musa ze neema za Mwenyezi Mungu yawaneemesha. إن في ذلك. Oharumwa ze aya wanikiwa bo mtrume Musa. Ili wende waongowe kaumu yahaho. No wesheleze ze neema Mwenyezi Mungu yawaneemesha kaumu yahaho. لآيات. Izo zontsi piya, izo alama zionesao e kudra ya Mwenyezi Mungu, لكل صبار شكور. Sha izo aya, izo alama, mu'jiza, za utosha, hena mndru ikao ya ushinda haswibiriya, hena mndru ikao ya ushinda hashukuru. Baza bali Mwenyezi Mungu akautrendeze subira nge yadje ne shukura. Mwenyezi Mungu eka ndo ufanya ndrongoo bure. Itsi hazara. Ka Mwenyezi Mungu atrendeza kalima iyo ngiyo na fasiri. Angalia bo mwandza. Harumwa Suratul Fatiha, kingo msomo wa swalani. إياك نعبد. Tsi ndeheliyo, idjo bidi kaende, نعبد إياك ونستعين إياك. Yo lugha, sha yo tsi ndo Mngu akahandza, kadjaka handza rimwabudu, kadjaka handza rambiyo kana mnabudu, akahandza rambiyo kana mami, sha ndo nandzo nabudulwa. Ngapvo différence. Eka hamba nda mami sha namnabudu, neka hamba namnabudu, yo kele twa mpeshe nsabudu hindru tsena. Sha iyo yeye yandzao ngwandzo ende, إياك نعبد وإياك نستعين. Bahi, ndaye bahi, katsandza wasari mwabudu. Apvo ngeka mwana ukaya, hatrendeze complément nge haka udja ne verbe ne sujet. Neka phrase wangutrendeza, e verbe, pvakaziwa sujet, ke pvadjula complément, au mila, pvana pvadjao. Tsi ndeheliyo kwezi. Sha yeye, oharumwa Fatiha, hatrendeze ndi, hatrendeze complément, إياك. Yo nde مفعول به, nge haka udja kaze نعبد, yo nde fi'li ne fa'il. Nge pvandza maridi yakautrendeza, لكل صبار شكور. Ena mndru ikao yo subiri eza mhura, nena mndru ikao yo shukuri yatrendeze subira. Okay, ika kudja subiri kuna uparo shukuri. Ena mndru tsuto usubiri neza mhura, eka dju shukuru yazihundra. Sha hena sa udjo usubiri. Nezo ulo nizo wasubiri nizo, ngapvo usiku ngedjo hupare subira iyo wambe ukaya, الحمد لله على نعمة الله. Ngawena mbahuma, yaani sabotage, edjo kiri magharibi ziye, eka usubiri ne mbahuma iyo. Ngedjo kutsongeza ushukuru esa, idjo ziya hoka ngapvo uloniyo maha mili ya tsuzi. Eka usubiri, no unayi ulonuwo. Ngedjo humkiniha eka usubiri no unayi, usiku Mnyezi Mngu adjo hudjusizao na wengena, adjo ndo yonike saya ndzao. Basi na hadithi kudsi, yamba ukaya, يا عبادي, bo warumwa wahangu, لو أن أولكم وآخركم, enge uwa mwando wahanyu wa mtrendeyani hunu duniani no wadja wa mwiso, وإنسكم وجنكم, wanadamu ne madjini, قاموا في صعيد واحد, watswenda harumwa plasi ndzima, rambawe Kingazidja Banda, tsudjwa ntsoni nyuma mbele. فسألوني, wontsi wanadamu wabanda dju ya wanuzi seheni mndru hantsahe haja yandzao. فأعطيت كل واحد مسألته, hena mndru tsimnike isho yatsaha nimnike. ما نقص ذلك في ملكي, yo kayidja ndo pvunguza ye milki niloniyo, إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر, ila nde kiasi sindzano kayitrilwa baharini idjusiwa. Ipvunguza we bahari, namna mbi. Ye sindzano ipvunguze ne bahari. Na rambe itsusa mna tode ye urudi ndapvitse. Etsorudi ya saba. Jamba Mnyezi Mngu ngamkoto aritajirise sontsi. Hadjo shinda aritajirise, sha, pvadjo djiri ndrongo, pvadjo djiri kafa. Eka kapvatsi wotsimbiwe mishana na wotsimba. Eri djo rudanda. E wotsimba katsina mradi. Ngwaona? Esa wadjo kana mapesa hata urudi urenge mbandanya no wotsi tsimbo wo mishana kutoka. Ila Mnyezi Mungu eka kafanya ndrongo pvatsina hikima. Tayib. وإذ قال موسى لقومه. Na mwesheleyo wakati Mtrume Musa yambiyo wa karibu naye, yarumiwao. Hawambiya ukaya, اذكروا نعمة الله عليكم. Na mwesheleye ze neema Mnyezi Mungu yamneemesha nizo bo Banu Israili. إذ أنجاكم من آل فرعون, na ndo wakati Mnyezi Mungu yamshiza. shizani ngo Banu Israil, ne Akbati wa Firaun, ndo wanduza Firaun walo parwa al-Akbat. Ukaya ne mujtamai ya Misri wakati uwo ika malaho mayili. Al-Akbat, wao ndo wanduza Firaun, wa Banu Israil, wao ndo wanduza Mtrume Musa. Halafu ye Banu Israil hazao, ndo ndze mwa mdji. Walime kunona nkowehe na madjadze. Bawe Akbat hazi yahao, wahule zirwa waparana na mdjamdirwani, wapare Banu Israil. Mnyezi Mungu habeha Mtrume Musa, hadja ika mwengoni mwa umbe wa Mtrume Musa ikesa la we Banu Israila warohe harumwa wo utrwana uwo. Iyo tsi neema, iyo ndiyo Mnyezi Mungu amwambia Mtrume Musa ukaya. Ambia, hamba, إذ قال موسى لقومه, wakati Mtrume Musa yambie kaumu yahe ukaya, اذكروا نعمة الله عليكم, na mwesheleye neema ya Mnyezi Mungu ya mneemesha niyo bo Banu Israil. إذ أنجاكم من آل فرعون, wakati Mnyezi Mungu ya mshizani no wanduza Firauna waka humtsimbia ne kufuru. يسومونكم سوء العذاب. Waka udjuma humtsimbiani hena kufuru ya pewu, wamonesa ne tabu hata madhuka na bobira. Mwengoni mwa ze tabu ye Banu Israila waonesiwa zo, ويذبحون أبناءكم. Ngapvo mganga. Hende hamwambia Firauna ukaya bo mze Firauna. Omwaha unu ngapvadjo uzalwa mwana. Oharumwa entsi ya Misri, mwanamme, wole yadja libofu mwaha. Ke mwana uwaza bani soli. Awo wone ndo kadja la hola. Bamba, ari, ugunga watu la kuosa hili. Trango kali tuna ukabanga bo trango kali nafsa hili. Amtsoto wa ambe kwena ndjo haba ndjo fanyiwa. Hena mwana mme mdjo zalwa harumwa entsi ya Misri na tsokula shahidi. Hena mwana mshe na baki, rikene reo shahidi. Eka ngapvadjo tabihe heyo ngamweshelezi zo baba mtsu détester. Mimi, mdrumshe wala mdzadze. Na mdzadze helewa sura wa kamili harumwa Kur'ani wa baba wo kwana sura. Kapvatsi Suratu Nisa, eka pvo Suratu Ar-Raba. Kapvatsi, sha mi ndo ishiyo harumwa ze, eka wafanya ze pub za heze bali. Au Grand Bleu. Mwanamme, ngali 300, eka onze pif. E couple, 800, au 9. Mwanamshe bure. Zo ndo hamba zo kafula mama. Yawo mimi nde wasiswa udo wa mukamba ya ukamau. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم. Ngwamrwali yaoni hitswa wana hanyu Banu Israila wanaume, weralwa hitswa. ويستحيون نساءكم, we waratsina mo basi wana hanyu sha ndo washe. وفي ذلكم, no harumwa izo, umrwali wa izo wanaume, ndatsizo abaso wandru washe, بلاء من ربكم عظيم. Apvo mkana laya, la wa Mwenyezi Mungu tula tuka djangu. والله سبحانه وتعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. يا الأيام تغدر كل حين، فما يغني عن الموت الدواء. لا إله إلا الله. أتهزأ بالدعاء وتستهين، وما تدري بما صنع الدعاء. سهام الليل لا تغري ولكن لها أمد وللأمد انقضاء. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.